O bubagrani ha-o bacha lai twtwi, cha lai twtwi, chini bororok bibhinno rokom political party jani ja muchungmani jora twi khlai lai tongo. A muchungmani bisingo baksa bororok kaisano tei kaisa hamya salaiwi political borok jani ja kuchugo kana bagwi borokni samung chalokma bai chini Tipra dophani bisingo onek hamya wngwi tongo. 70ta bosor Tiprasarokno bulai toklai khlai rimangno chwng aswk jora Tipra hao chini dopha phiyokjakna bagwi bulai toklai khe mang phaikha, haiphano chini dophani bisingo mungsa success wngya, chwng kwlwkrwk kwlwkrwk si. Tini chwng o bikhub rally songchamani hwnkha khe chini 17 Pekuajola kendroni MDC Ganesh Debbarmani sakao bo nangya sokyani tai proman sara hai je chatwi bini kha katwi Ganesh Debbarmani sakao je hamya dusarok silmani abono ma rosanai hwnwi chwng tini o bikhub rally chwng nongkhorlaijakha. Thangnai 20 tarigo Belbari blogo achomsa MLA Dhirendra Debbarma IPFT ni adong bono chopropmani bisoino twiwi Ganesh Debbarma se aro netrito chalogwi MLA no bo hanang pinang khe bui togwi gari swbai rohorkha hwnwi MDC Ganesh Debbarma ni sakao bo hamya samani bai chwng abono chwng rosana nangnai hwnwi Prakash Debbarma ni thani o koimung yapharo. Rakdama le khaiya, takhuk Prakash, nono chwng koimung se yapharo, nini o nangya sokyani kok samani bai. Abo chini dopharokni thani o sontras srishti wngnai, oshanti srishti wngnai, aboni bagwi nono abo hai kok samyarok samano rosadi hwnwi se chwng koijao. Phiya chwng taibo muitu mano, election ni swkang Bichondro, Bikrom Molsom ADC village o Sukram para o takhuk khoroksa belai bigra, bo samung tangnani naitukma samung maya, bo salo phatingnwi mai ok pungwi se ma chaya, bini a nok ham hamya tongjakmani o se a Prakash Debbarmani bodol Komondu IPFT rok thangwi nok sokchawi rikha. A nokni bororok nok sokchai rijakma bai belai khe bwkha khamkha. Aboni bagwi bongni tongnani nok kwrwi, songwi chanani twk kwrwi, bongni kanani ri kwrwi, belai khairok singcha. Ei aborok borokni chayano, nini chayano hwnkhe nwng abono gosiya, phunukya. Nini je abo khe samung tangmani no norokno case bo khlaiya, norokno chwng mungsa bo hamya saya. Abo se tabuk sadharon Belbari blogo kisisa gothonano twi le Ganesh Debbarmani sakao aswk hamya kwbangma bebak dosarok phinchawi bono tabuk sara Tripura rajyo o lukurokni bwskango Ganesh Debbarmano je mwkhang soka, abono chwng belai khe kha hamya wngkha. Chwng aboni bagwi nono taratari no khwnani bisingono nini o kok samani no